Bill Tisdale se trouvait au Kenya pour observer des éléphants dans leur habitat naturel avec le David Sheldrick Wildlife Trust. Cependant, alors qu'il regardait les pachydermes interagir près d'un point d'eau, le troupeau s'est soudainement enfui. Les rangers ont alors découvert ce qui les avait terrifiés. La docteure Dame Daphne Sheldrick a fondé le David Sheldrick Wildlife Trust en 1977 en mémoire de son défunt mari. David Sheldrick était un éminent conservateur de la nature et le premier gardien du parc national de Tsavo-e, au Kenya. Dans le cadre de son travail, Sheldrick a mis en place une équipe composée de membres du département de la faune et des parcs nationaux pour lutter contre le braconnage. Les éléphants étant désormais libres de se déplacer, le naturaliste a pu étudier leur comportement, apprenant énormément sur ces doux géants. En parallèle de ses recherches, Sheldrick et sa femme ont commencé à s'occuper d'éléphants vulnérables et d'autres animaux dans le besoin. C'est cette partie du travail du conservateur qui est encore honorée aujourd'hui par le David Sheldrick Wildlife Trust, notamment à travers son projet des orphelins. Grâce à ce programme, l'organisation a sauvé et élevé à la main plus de 150 éléphantaux. De plus, elle a réussi à réintégrer plusieurs orphelins dans des troupeaux sauvages, contribuant ainsi à redonner un nouvel élan à la population d'éléphants du Kenya. Pendant des décennies, le nombre d'éléphants au Kenya a chuté, principalement à cause du braconnage. Tragiquement, entre 1973 et 1990, la population a diminué de 90%. Mais grâce aux efforts d'organisations comme le David Sheldrick Wildlife Trust, les éléphants prospèrent à nouveau dans le pays. En effet, le nombre d'éléphants dans l'écosystème Tsavo-Mbomazi a augmenté de près de 15% entre 2014 et 2017. Le travail remarquable du Trust lui a valu de nombreux soutiens, dont celui du vidéaste et passionné d'aviation Bill Tisdale, qui en 2015 a publié sur YouTube une vidéo retraçant sa visite au centre de réintroduction du Trust à Itumba. Lors de sa visite, Tisdale a pu observer d'anciens orphelins du programme socialisés près d'un point d'eau. Il y a filmé à scène naturelle, montrant plusieurs magnifiques éléphants se détendant et se baignant dans la mare. Mais cette scène paisible a vite été interrompue. Soudainement, le troupeau affolé s'est enfui du point d'eau, apparemment effrayé par un bruit. Par curiosité, les rangers ont décidé d'enquêter. Les images de Tisdale montrent les hommes marchant dans la boue à la recherche de l'origine du bruit, jusqu'à ce qu'ils s'arrêtent en voyant quelque chose bouger dans la vase. Mais de quoi pouvait-il bien s'agir? À ce moment-là, un guide nommé Parachi s'est avancé seul pour examiner de plus près cette mystérieuse forme. Une fois assez proche, il l'a attrapé et partiellement sorti de la boue. C'est alors qu'ils ont réalisé qu'il s'agissait en réalité d'un bébé buffle, âgé d'à peine 2 jours. Le petit s'était probablement trop approché du bord de l'eau et s'était enlisé dans la boue épaisse. Sans trace de son troupeau, les rangers étaient désormais son seul espoir. Parachi a tenté de toutes ses forces de remettre le petit buffle sur ses pattes, sans succès. D'autres rangers sont alors venus l'aider, et ensemble ils ont tiré l'animal hors du bourbier pour le déposer sur un sol plus ferme. Libéré de la boue gluante, le petit buffle, épuisé, s'est allongé au bord de l'eau. Les rangers en ont profité pour nettoyer un peu la boue de sa fourrure, sous les yeux curieux des éléphants revenus sur les lieux. Quelqu'un a ensuite apporté un seau d'eau pour laver le buffle plus correctement. Les rangers ont aidé la petite femelle à se relever, mais, après être restée coincée plusieurs heures, elle peinait à garder l'équilibre. Finalement, elle a réussi à se stabiliser. Cependant, les rangers savaient qu'elle ne pourrait survivre seule dans la nature. Ils ont donc décidé de la conduire dans un enclos où dorment habituellement les éléphants orphelins la nuit. À la fin de la vidéo de Tisdale, la petite bufflonne semble avoir retrouvé des forces, marchant seule, quoique encore un peu chancelante. Elle suivait les rangers fidèlement, visiblement reconnaissante envers ceux qui l'avaient sortie d'un si mauvais pas. Mais l'histoire ne s'arrête pas là. Un peu plus tard, les rangers ont aperçu un buffle adulte de l'autre côté du point d'eau, c'était sa mère, venue récupérer son petit. Désireuse de la rejoindre, la jeune bufflonne s'est dirigée vers elle, mais, comiquement, elle a foncé droit sur le troupeau d'éléphants, les effrayant à nouveau. Voyant la confusion, un ranger a pris la petite dans ses bras et l'a portée jusqu'à sa mère. Heureusement, mère et enfant ont été réunis après plusieurs jours de séparation. Ce fut une nouvelle mission accomplie pour l'équipe du astérisque David Sheldrick Wildlife Trust astérisque. Ce n'était pas un éléphant qu'ils avaient sauvé cette fois-ci, mais une vie reste une vie, quelle que soit sa taille.